Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya, seberang buku nih. Lopet suara. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Kita baca ayatnya dulu. Masih ayat yang sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran wa ala Imran 'alal 'alamin. Sadaqallahul 'azim. Senetan mana tiaq mulai. Hari yang ke-21 meh mangkin. Pira mana? Sembilan. Jelo kepira nukar mangkin? Sembilan. Sing kelopek-lopek rue maraq ruan dengan ya aru berakhir. Daweg sila. Ya sareng-sareng memuji, sareng bersyukur bertampiasih atas segala karunia ka segala paicen Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. 21, 21 jelo mutang sebut baru, tapi tertolak ternyata bahwa mangkin adalah hari yang kesembilan ternyata. Bersyukur karapan Desida Allah Subhanahu wa Ta'ala masih teicanin tadah ruan kesehatan, keafiatan, teicanin tadah ruan sempat, teicanin umur sebagai ra'sul mal, modal, ye jari sangu tiang pelungguh sami senamian jalani tadah ruan kehambaan, jalani tadah ruan kepanjakan. Berembe-rembe ya kepacun, lagu lamun tuah ninggal, lamun tuah mati. selesai. Mawinan nike nikmat irup, nikmat maraq sekadi saq mauq rasai mangkin niki, wajib tiang pelungguh sami syukuri. Salah sopoq care tiang syukur adalah yat bace surah Al-Fatihah mangkin. Moga-mogi tiang pelungguh sami senamian semakin beromboq Ramadan, semakin dewasa, semakin solah, semakin maiq idap rase jalani ibadah. Lamun yaq kelopek, lamun yaq kelepek ketejaq, yan beromboq, semakinan beromboq tadah ruen waktu. Napi lagi wah siwaq jelo, nenten wah bedahar, nenten wah bekelor ke jelo, pedas ruen melayu. Laguq kadin saq rue doang layu, terbakar rue rase, begitu juga terbakar tadah ruen dose, tadah ruen kesalaqan tiang pelungguh sami senamian. Rupa boleh layu, tapi iman jangan sampai sendu. Ulangi. Oke, bagus. Ya, bace surah Petihe jolo. Mun base dengan tao. Bace Petihe jolo. Mudah-mudahan barokah Ramadan saq maraq luar biase kesolah. Sampai-sampai Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala pun manikan surge, bait perhiasan, berejap, kadin besalon surge, kolen ojok tiang pelungguh sami saq tamain niki. Khuzu zinataki, wahai surge, ambil boyaq, berejap, enges-enges, persiapkan dirimu, karena umat Muhammad ie yaq tau inem lemaq. Berembe yaq kedemen. Solah, wah maiq, malikan solah tan berejap, malikan enges. Ndaraq angen talo bekedek. Ya. Silaq yat bace Petihe jolo. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin bisirri asraril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sekedue kali, ya sareng-sareng bersolawat ma'as salam. Dalam salah sopoq riwayat tersebut bahwa man shalla alayya asyran, pengendikan Nabi, pembaos Nabi sebagai spirit, sebagai dorongan, sebagai penyemangat. Karena tingkatan tiang pelungguh sami senamian masih tingkatan yang bawah, masih tingkatan saq rendah. Lamun ndeqman tebaraq, tecerita, pire ongkos, pire upaq, semangat begawean, semangat bekerja sangat lemah. Itu. Bede lamun wah atasan kelas enjaq, wah kahan peten, kahan dengahan, kahan tertarik isiq ongkos, tertariknya dengan ridho Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pengendikan Nabi, Nabi pengendikan beliau, "Man shalla alayya asyra idza asbaha." Sai jaq juaq, yan laki, yan bini, yan nine, yan mame, miskin, jeleng, rare, sugih, dan sebagainya, mau jomblo atau super jomblo sekalian, itu berselawat ojok tiang 10, idza asbaha, apabila berada di pagi hari. 10 selawat tepaos, 10 selawat tebace, eleq kelemaq-lemaq. Allahumma shalli, Allahumma shalli, Allahumma shalli, sambil-sambil mesti impan manok. Laguq sebagian bale mangkin lamun kelemaq jaq nu sepi. Aran jaq. Araq due saq demen tedem kelemaq. Pertame bos, kedue bos. Ie saq tedem kelemaq. Bos wah pendaq nitung kepeng kemalem kengandutan, kance bos dengan sejeleng rare ndeq nareqin kelor, tedem kelemaq masih. Mbe taoq? Mbe papah? Bos atau bos? Lamun ndeq tedem, insya Allah menjadi kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie beten semauq laloq subuh melikuq rong tai perengking. Daweg, maraq niki pengendikan Nabi, sai jaq juaq saq berselawat ojok tiang 10 kali. Kelemaq. Kemudian, wa asyran idza amsa, 10 kali apabila sore ataupun bian-bian. 10 kelemaq, 10 bian-bian. Amanahullahu ta'ala minal faza'il akbari yaumal qiyamati. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengamankan yang teselamatin side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq maraq menike tadah ruen tanan daripada tenjot kemelas pas eleq jelo kiamat. Kan siq tenjot dengan saq kenyeke saq dait kiamat, wa tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Itu kan. Wa tada'u kullu dzati hamlin hamlaha wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adzaballahi syadid. Kehebat siq tenjot dengan tejai jelo kiamat, dengan saq nyeken menyusuq mun keteh anak kenyeken menyusuq. Dengan saq nyeken betian langsung nganak, kanak-kanak kodeq langsung rambok. Manusie ie mabok, wa ma hum bisukara, padahal pada waktu nike ndeqn pade mabok. Walakinna adzaballahi syadid, akan tetapi azab Allah, siksaan Allah yang sungguh sangat luar biasa pedih. Nah, di antare kehebat, di antare tadah ruen kesolah, kemelik selawat 10 kelemaq-lemaq. 10 eleq bian-bian. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyelamatkan dengan saq maraq menike daripada tenjot kemelas pas lemaq leq jelo kiamat. Kemudian, wa kana ma'al ladzina an'amallah. Malik endah dengan saq maraq menike model yan bareng kance sai, an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Dengan-dengan saq wah teicanin kenikmatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dari golongan para nabi dan golongan para siddiqin. Tinggi, solah, melik gati derajatnya seorang hamba Allah Ta'ala, saq iniq regen, iniq genem, berselawat 10 di pagi hari dan 10 di sore hari. Niki sekediq, berembe lamun lueqan. 500 tiap jelo, lam yaftaqir abadan, ndeq miaq tekican jeleng selame umur irup. 500. Meno kereng aku bace selawat meno kini sugih nasib. Mangkin niki berselawat jelo dengan selawatnya Jibril alaihissalam. Semangat ya. Aduh. Suare kocet, suare biwih jaq ngenjak jaq biwih laguq suare kodeq sogel. Araq girang kengat nike leq atas aiq taun. Suare ngenjak laguq suare biwih ngenjak, bebuka, laguq suare nedaq. Itu. Silaq beselawat, blek-blek suare. Ya kan? Apik-apik laguq dendeq ngengat andang kiri kanan, dem tonan batur tahan napas laun. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habibu salam alaika. Salawatullah alaika. Ampun. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habibu salam alaika. Salawatullah alaika. Bareh malik, leq tengah-tengah atau di akhirnya. Masih kenyeke bicara leq uiq. Allah Subhanahu wa Ta'ala pilih kelesian, spesialkan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Itu. Saq uiq masih bicara sampai nomor pire? Nomor 2. Mensebut siq Nabi Adam bahwa tadah ruen karunie paicen Deside Allah Taala. Samun terimaq isiq tiang pelungguh sami senamian, umat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Saq ndeqn wah terimaq siq beliau, saq nenten wah terimaq siq Nabi Adam, saq nomor 3 adalah, "Inni lamma asaitu farraqa baini wa baina imraati." Inni lamma asaitu, jatin ataupun setue jatin tiang, lamma asaitu, manakala maksiat. Manakala tiang maksiat, base Nabi Adam alaihi salam, farraqa baini wa baina imraati, Allah Taala pisah, Allah Taala pekelin tiang kance senine, ie base Nabi Adam alaihi salam. Wa ummatu Muhammadin ya'suna uryanan fayalbasuhumullahu ta'ala. Sedangkan umat Muhammad bermaksiat dia dengan secara telanjang, Allah memakaikan kelambi, Allah memakaikan bagian, Allah memakaikan baju. atau yang lainnya. Nah, silaq. Nabi Adam alaihissalam kenyeken saq teusir dari surga Allah. Itu kan pernah kalian baca di Al-Quran, qal, Allah Ta'ala bemanik, "Ihbitu ba'dukum li ba'din adu, walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Ihbitu, turun, sugul." Mun base timuqan jaq Paipul, sugul oke ento. Sugul oke ento. Belincek teme. Turunlah kalian semua, sugul. Itu kan? Terusir dari surga. Sugul. Ba'dukum li ba'din adu. Sebagian di antara kalian, sebagian yang pada bemusuhan lemaq atas muka bumi. Tuh. Eleq laeq ente tecap. Eleq laeq ente setempel bahwa bije jari keturunannya Nabi Adam alaihissalam pun tetecap siq Allah Ta'ala, "Ba'dukum li ba'din adu," sebagian kalian dengan sebagian adalah musuh. Ya ampun, silaq. Ya syukuri tadah ruan karunia paicen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq icanin kelembutan angen, kelembutan ati. Girang tiang matur, silaq. Napi ya alasan, napi sebagai dasar, katakanlah ya ndeq demen ojok dengan lain. Ya tendeq demen ojok kesuksesan misalkan seseorang, wah mule ye paice karunia, wah mule ye neq nie. Ya ndeq demen misalkan, nih para santri putri, araq batur engesan mo side pade kurang, ye lantaran mendeq demen, wah mule ye jatah nie. Coba memesen inaq amaq solah aja, solah mene sogol. Laguq kan perpotan diriq lah meno kan. Inaq maraq ruen tolang bagi. Amaq maraq ruen kuali. Anak ketande naraq olas sekediq-kediq syukur. Imukur wade anak kan. Kelengeq ya. Dia mah bekace inaq meno ni kena. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Tuh. Allah Ta'ala lah yang membentuk kalian semua, tiang pelungguh sami dibentuk dalam rahim kaifa yasya'u, bagaimana Allah Ta'ala suka, berbentan kayun, den demen, den kayun, tejap, teatur Allah Ta'ala isiq sai pun juaq. Niki kan Nabi Adam alaihissalam terusir dari surga. Entun dalam kondisi yang telanjang, dalam kondisi melondan. Yang pun bebase, tiang kenyeke saq maksiat, kenyeke gaweq salaq. Nye bepakean entanak, an kembe de mekah gaweq salaq, tercabut seluruh pakaianku. Sawi. Malik tiang, kenyeke gaweq salaq, senine kance, leq gaweq salaq, farraqa baini wa baina imraati, tepekelin nak tiang, antare tiang kance senine. Nabi Adam tepentun iliq daratan India atau tepentun. Siti Hawa tepentun di pantai Lautan Asin saq berada di Jeddah, yaitu tepentun Siti Hawa. Kelain bepisah 500 taun. Ndaraq telpon, ndaraq SMS, hanya rindu dan hanya cinta yang berbicara. 500 tahun kenyeke saq tepentun Nabi Adam alaihi salatu wassalam 40 jelo nenten wah bedahar, nenten wah bekelor, nenten wah ngenem, 40 jelo. Napi yan dahar nenten ketaon. Napi yan enem nenten ketaon. Jelo tinggal, Nabi Adam tinggal. Demen mulai doang kelemaq sermin jelo le kesolahan jelo. Demen wah tayo katasan, anu nenunyuq ijabat. Ike mbe? Meno. Anu nenunyuq ijabat. Mengeluh ril maka Jibril. Ana. Yang pun tetosap Nabi Adam sekediq. Kurang tinggal. Kurang tinggal. Sampai akhirnya tinggalnya Nabi Adam masih tersisa 60 hasta. Satu hasta sama dengan 45 sentimeter. Kalikan. 60 kali 45 sentimeter. Berapa? 270. Berarti pire ya ketinggal ngenai Nabi Adam. Dalam riwayat nike Nabi samun daharin anden yaq kayun ngenem, okep-okep saq araq leq atas awan nike ye mun enem siq beliau. Maraq menikelah, tadah ruan kejadian ataupun farraqa baini wa baina imraati. Tiang sekali maksiat tepisah, tepekelin, tepejaoq antare sai, antare tiang kance senine. Sehingga napi jamaah keluarga senamian, satri putra putri. Pelungguh sami saq sampun berkeluarga. Pelungguh sami saq bedoe selakian, saq bedoe sebinian. Lamun tendeq kulu, dendeq maq nyekem bareng, dendeq miaq bedoe kepeng, nyekem keleliq doang, semua itu adalah palsu. Nabi Adam dipisahkan. Lamun kanti keluarga, lamun kanti hubungan antara senina samama, selakian sebinian, ndeq naraq tenaq kulu, atit niki ndeq ia ini ia tepetaut siq Deside Allah Taala. Ie penyebab niki merase bahwe besemame mari idap dengan ndeq besemame, besenine mari idap dengan ndeq besenine. Kembeq Allah Taala pisahkan. Tuh kisah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ummatu Muhammadin ja, umat Muhammad yaksuna uryanan, fayalbasuhumullahu ta'ala. Nabi umat Muhammad ja, gamaq bermaksiat secara telanjang, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala pakaikan pakaian. Ikilah, tiang pelungguh sami senamian patut bersyukur, patut cemoh, patut ia selalu tersenyum apapun kondisi dan keadaan. Terlebih lagi teicanin bedait kance Ramadan. Kar, lelah bedoe, kar. Bedoe panjang umur. Ndeqman tutuq doang Ramadan, mangkin wah taq bedoe malik kadim saq tebedait kance Ramadan saq lemaqan. Saq mangkin syukuri, cemohin. Ndeq bae yaq long-long, ndeq bae yaq alpa-alpa terawih, ndeq he tukar. Ni jamaah laki lah ninin head lah. Tunah diriq. Dem yaq teantih siq Ramadan niki siapapun kita. Yang jari presiden, yang jari menteri, yang sugih kaye, dem tonton maq kelo kepeng benang, kaling saq maraq-maraq jeleng maraq tiang pelungguh sami gemes tantih isiq waktu, ndeq naraq dengan yaq tetantih. Mawinan nike, silaq. Sembari ataupun beriringan dengan napi, dengan umur Ramadan semakinan belo, semakinan toaq, ya semakin maiq gamaq din bine maraq nyiur. Din bine maraq kanak saq tao lampaq, sirin beromboq jelo, sirin beromboq minggu, sirin yaq solah, sirin yaq demen gamaq yaq lampaq mamenike. Ape kukar, lamun semakin beromboq Ramadan, semakin ndaraq angen, berarti stroke dalem. Awak jaq sehat, laguq angen stroke, bos. Sehingga Imam Ghazali rahimahullahu taala bebase beliau, basen beliau Imam Ghazali, "من ادعى أربعا من غير أربع فهو كذاب." Tuh. "من ادعى أربعا," sai jaq juaq saq ngaku diriq eleq empat macem, "من غير أربع," laguq ndeqn gaweq saq empat, "فهو كذاب," make dengan nike adalah kadzab, pendusta. Imam Ghazali rahimahullahu taala bebase beliau, sai jaq juaq akuq diriqn empat, akuq diriqn posisi eleq empat macem. "من غير أربع فهو كذاب," laguq ndeqn gaweq empat macem, make dengan nike adalah pendusta. Lamun bahase tiang pelungguh sami jaq, LTE uni leq anu nike. Lekak tunggak elaq. Ye ni leq sinyal Paipul boyaq lah naraq. LTE terus 4G, ye ni 3G terus 2G. 2G tasanem. Sai jaq juaq saq ngaku empat macem, laguq ndeqn gaweq saq empat macem, make dengan nike termasuk pendusta. Pertame, "ومن ادعى حب الجنة ولم يعمل بالطاعة فهو كذاب." Sai jaq juaq akuq diriq hubbal jannati, cinta kepada surga. Nunasang jamaah senamian, kayun am tame surge? Nah, melet am. Melet gati, melet. Melet. Kok tu ni. Jangan begigit terus. Melet. Silaq terawih. Mbek. Silaq puase. Neraktor. Dendeq lo begawean uka Ramadan ni. Lo neraktor, lo nambah, lo macem. Husuk joloq. Insya Allah, ndeq medet Ramadan akan datang badeq. Ndeq kapedoa am ni kan, insya Allah kan Allah Taala saq wikan kepastian kan. Kadit merase bahwe ndeq tiap bedait kance Ramadan akan datang entan dengan berangan. Terawih sabareh, oh, siapa tahu ini adalah terawihku yang terakhir. Maraq meno tentang angenan. Ndeq ke ndeq lalo. Lalo. Kadu kelambi kaq solah. Beparfum. Ndeq kena beparfum. Ak beparfum. Ak besengeh. Ina, ayo sayang berangkat. Wah, rah. Berembe ya rue, maq lampaq bareng. Anak ke meleq tengaq. Terus itu, lampaq bareng. Bale kunci. Ini tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billah. Ikilah. Silaq. Imam Ghazali rahimahullah taala bebase beliau, lamun kanti dengan ngaku empat macem, laguq ndeq gawe empat macem, fahuwa kadzdzab, maka orang itu adalah pendusta. Pertame baruq, manidda'a hubbal jannati walam ya'mal bitta'ati fahuwa kadzdzabun. Sai saq akuq diriq mengaku cinte demen ojok surge. Nyapuk tunasin pelungguh sami baruq, kayun ndeq surge? Nggih. Kayun ngaji? Ndeq. Oh, kadzdzabun, pendusta. Hai paranat. Hai paranat. Imam Ghazali, sai paran? Allah Ta'ala pun paran. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ye saq lueq terjadi zaman mangkin niki cinta palsu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala, sallallahu alaihi alaihi wasallam. Tu. Wah, meno jolo bare borok ngaji. Sila. Mengaku diri cinta ojok surga, laguq ndeq gaweq ketaatan, dusta. Coba be sila. Ketuan selapuq dengan, selapuq pasti milik surga. Sida berembe milik surga? Jogang watun mata. Kembe jogang? Ani, uni. Ani. Dengan jogang dia milik surga. Angka sida melem. Melem. Entah lu terawih. Ngabot. Lekak. Cinta butuh pengorbanan. Takut bercinta, jangan bercinta. Cinta surga butuh pengorbanan. Lamun ndeq milih tame surga, udah. Ndak usah berkorban, nehi-nehi. Yang penting pelungguh sami tepengaqan siq baginda Nabi. Yasuquna ilal jannati bissalasili wal aghlali wa hum karihun. Gamaq. Ie tedorong, ie tetoros geroq, bissalasili wal aghlal, dengan rantai, dengan belenggu, isin ie tejauq, isin ie telanjang, isin ie tetoros juk surga. Wa hum karihun, tapi mereka enggan, enggak mau. Mun paran diriq cinta ojok surga. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hei. Subuh. Amal leng atau ndeq? Tergantung. Lamun bedoe cinta sejati jaq meleng, lamun mendeq jaq. Udin. Udin. Yo nin ngoam mendang mar nin ngoam. Kamu bejulu dah lo. Au, sakit tian kan. Meruk betul jeding layan tu. Kini seperiduq tenduk si mama no. Tenduk. Sila. Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Tiang pelungguh sami kan tepinaqan guru. Dua leq beguru. Iblis dengan Nabi Adam. Guru. Nabi Adam dalam riwayat lainan sukses dia. Kenapa? Karena lima macam juga. Iblis terlaknat karena lima macam. Insya Allah kita bahas lain kali. Laguq niki juluq. Sai saq paran diriq, mun akui diriqin empat macam laguq ndeq gaweq saq empat, kadzab, pendusta. Sai tao jawaban? Diriq masing-masing. Dendeq ya angenan, dendeq bae ya tejoq batur, angenan diriq, meletek tame surga laguq kembeq ndaraq angen sembahyang. Meletek tame surga laguq kembeq ndeq mele ngaji. Oh, ya lekaq kekaku unit kene diriq, dendeq kene dengan. Itulah. Sehingga momentum Ramadan niki sila manfaatkan sebaik mungkin. Ya. Saq kedue, base Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa man idda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhibbil ulama'a wal fuqara'a fahuwa kadzdzabun." Itu. "Wa man idda'a hubban Nabi sallallahu alaihi wasallam." Sai jaq juaq mengakui cinta kearapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mencintai Nabi jelas. Mun kangen Nabi, gawe segorok sampi mulid meni siq kangen Nabi. Laguq, "Walam yuhibbil ulama'a," ndeq cintai para ulama. "Wal fuqara'a," ndeq cintai orang-orang fuqara, orang-orang miskin. "Fahuwa kadzdzabun," pendusta. Zaman mangkin kan meniki, tadah ruan irup zaman mangkin kan. Kadang-kadang gitulah para ulama kita, para tuan guru. Kadang-kadang ini ente meri, ini ente benci tanpa alasan. Ndeq naraq penyebab, ndeq naraq kindi kanden, ndaraq alasan. para alim ulama tidak dicintai. Dawek silaq. Kedung saq tepedait siq Deside Allah Taala leq taoq majelis yang insya Allah mudah-mudahan karunia Allah Taala solah kena. Amin. Dendeq bae yaq jaoq angen pekayunan. Mbeh enteq ruen badeq. Entah seiniq yaq saling tunah kangen, entah seiniq yaq saling perangen. Mungkin pelungguh sami badeq ie tegolong para ulama. Ai para. Atau ini entiang badeq yaq tame dalem ulama. Kembe menyet. Semua pedas ruen. Ngaku cinte kearepan baginda Nabi, laguq ndeq cintai alim ulama. Silaq. Lamun toh pedait, lamun toh iniq tepekumpul dengan para alim ulama, dendeq bae yaq pisah apapun alasannya. Yam alasan B, yam alasan C. Awak boleh berjauhan, laguq apik angen, pekayunan, niat tetep jaga. Sehingga ngape? "Man istakhaffa bil ulama'i khasirad dina." Sai jaq juaq ringanan, sai jaq juaq kacangan, sai jaq juaq hinean para ulama, khasirad dina, pasti ie rugi leq agame, ndeqn ketaon pengan. Ngaku cinte ojok Nabi, laguq alim ulama mut meriq. Alim ulama ndeq demen, dengan jeleng ndeq demen, kadzabun, pendusta. Sehingga maraq atur tiang saq baruq sekediq. Dendeq bae. Lantaran yaq sugih, lantaran yaq bedowe sopoq dengan, yaq pun yaq lain isim yaq hormat, lain isim yaq angenan. Dendeq bae, lantaran jelengan sopoq dengan, isim hine, isim rendah, entam yaq paran dengan. Kembeqin, boleh jadi dengan-dengan saq jeleng adalah kekasih Allah. Sampe-sampen Imam Ghazali bebase beliau, timaq jaq ngaku cinte ojok Nabi, laguq lamun ndeq demen ojok dengan jeleng, kadzabun, itu adalah pendusta. Nggih. Silaq. Lembutkan angen, lembutkan hati, lembutkan perasaan. Tunas kearepan Deside Allah Taala. Kadin seiniq gamaq angen, ate, momentum Ramadan niki yang pun tepelapah mangkin, karena memang penyebab manusie terhalang rapet, terhalang deket, terhalang iniq iling enget Allah Taala. Araq empat itu kan, lazzatul naumi, lazzatul akli, lazzatul syarbi, wa lazzatul jima'i. Empat macem ie saq iniq terhalang. Memake empatan niki eleq bulan Ramadan hilang selapuq, telang selapuqen. Bekelor leq kejelo ndeq mauq, ngenem ndeq mauq, tedem. Iye no bae tedem ni to mauq. Lazzatul jima', ndeq mauq masih kejelo-jelo. Laguq kemalem to boyaqan malik itu. Merembe ukar. Masih tao kemalem ukar? Ndeq tao. Berarti tedem wae gas terawih. Ndeq tadarus. Tetu, keruan, ruan keng, temuri, wah lain, tian nyeleket. Tapi jangan susah hati. Wa qala tati jannah. Nah, Nabi Adam alaihissalam selama pire? Selama 960 tahun kan Nabi Adam alaihissalam. Menurut Ibnu Abbas, 200 tahun din wah angkat tandas Nabi Adam siq lilen jok Deside Allah Taala. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nangis besermin eleq aiq penyermin, dari air penyermin, aiq penenteng maraq sekadi base kasar, ie len ngenem kemanukan-kemanukan. Burung-burung ie len ngenem, tewuq pupaq. Den tao naq entanaq bekelor, dateng malaikat Jibril ajah. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Dan untuk kalian semua fil ardi mustaqar, di atas muka bumi mustaqarrun, hanya sekedar menetap, wa mata, dan bersenang-senang, ila hin, sampai datang, ila hin inqidail ajal, sampai tutuq, sampai selesai ajalnya. Den tao becocok tanam, tejauqan segenggam gandum itu, segenggam dan gandum, tejauqan leq surge. Ie tetebingen kau sekeq putih, araq sekeq ie beaq, isin tesuruq begarap. Dewan anu tetalat, ero. Belo bulu Nabi Adam, belo kungkuqn, dateng malaikat Jibril jari guntingan, dateng malaikat Jibril jari pelengan kungkuqn. Tetukaq kungkuq nike leq tanaq jari kurme. Ha, itu, ye kene nene gedek ne. Ie jari kurme, sehingge lemaq lamun araq riwayat sekene, "Hormatilah paman-pamanmu kurma." Itu memang, itulah dia. Karena kurma nike berasal daripada kukunya Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ya pun tiang pelungguh sami temanikan bebuke siq kurme. Tetukaq, laguq lamun tiang pelungguh sami coba talat kungkuq. Napi tumbuh? Ndeq naraq ye tumbuh, temeriniq doang, bedah badok si tajam kungkuq tu. Yang pesunat tiang pelungguh sami senamian, lamun tuah begunting, lamun tepeleng kungkuq, kaden tetalat, kaden tetukaq. Ndeq nape kaden tewoq kurme, yat ikuti tadah ruen pemergin Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Ini, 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 lamun peleng bulu, bulu sambe mbe, tukaq. Ni jeremben. Muah melang tu, tukaq. Araq beketuan, berembe lamun tuah ngurisan, tukaq. Itu dalam sepiteng, lentama, lemaq pas tebungkar, udah ngisi itu dalam. Ni ape gogor tu dalam, oi, keleleq laloq nanti, selapuqan, girang-girang. Asyraqal badru alaina, itu. Jam 5 lebih 17 menit. Saq keempat, kita sambung besok sore aja. Saq keempat, lemaq Nabi, bahasa Nabi Adam, lemaq sambungan bahasa Imam Ghazali, saq nomor telu, lamun kanti ngaku dengan cerite Nabi, laguq para ulama ni demen jaq berogong tuah. Ite niki kene diq nggih. Dendeq bae yaq kene dengan. Lamun ngaku cinte ojok para nabi, mu alim ulama dem demen. Pendusta. Pendusta. Itu. Makin niki para ulama kenyeken tecobaq isiq umat niki. Umat kadang-kadang ndeq demen para alim ulama. Apa penyebab? Ndeq naraq. Iya, pokok ndeq demen wah. Bangge idapan. Meni nini. Melem turun setan. Di melem turun setan, serius diq mah. Aku beng contoh ni. Ya. Ceriten, ceriten, araq dengan ngaji tu, leq gubuk, misalkan gubuk pelungguh sami kan, atau leq majelis pelungguh sami ke. Ah, ndeq seluiq laloq kali-kali pacen pire, iye ruen setan anu. Iye cemoh lamun kanti dengan kediq kance gaweq kebaikan. Iye wah ruen anu. Made wah bekesene. Oh, iye ruen setan anu kediq. Kebige kan? Berembe tu Dapet tu tem sembahyang. Ah, rapi lo kance, nah tu ndeq lueq lalo, apa iur setan, nah. Icemoh, lamun kanti dengan ndeq lueq kancen gaweq kebaikan. Itulah setan. Hai kena diri, ite kena diri, lamun tetu. Nah, kadang dia baca auzubillah minasyaitonirrajim. Kembe, wah setan jari. Apa tu ni mana? Dia ni maca. Anu, di mana anu tu? Ndeq napa ndeq kance, mai telumpah kance. Side ndeq melalem. Kembe lalo itu. Ayo anu ruen. Itu. Hai kena diri. Lamun tetu, hai suruh. Meno jolo, saq keempat lemaq, saq ketelu Imam Ghazali lemaq. Ini pun Allah Ta'ala memuliakan Nabi Adam alaihissalam itu dengan lima macam. Allah Ta'ala memilih Nabi Adam, teristimewa Nabi Adam dengan lima macam. Insya Allah besok sore, itu kayak sampean itu di tafsir Imam Al-Qurtubi, itu cuplikan. Niki tafsirnya tiang bawaq, niki laguq ndeqn bau tebace. Waktu lamun te ngaji sejam, ya, ndaraq lalo aran maraq meniki. Laguq alhamdulillah. Araq idap melah? Berangen buke? Nih, ujian doang nih. Mele menem es? Wah, tedoq wah, ndeq bejawaban. Bareng mau kena ndeq ngenem untuk gede ngembar. Wah, am kena melet, kurang paling puase. Tiang dah guru tiang, macam-macam bejawab. Tedoq be dah. Nggih, makin niki bersyahadat jolo. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Tutup dengan bacaan kifarat majelis, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.